Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ана, хьажа хьо? Дика ду, дика ду. ТӀаккха доӀа дина дӀадолор ду вай дарс, Дала мукъалахь. Тахана дарс дара вай бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа бераш кхиор хьокъехь лаьцна дарс дара вай тахана, кхозлагӀа дарс ду. الهادي هو الله аьлла, дакъа ду вай дӀадолуш. الهادي нисвеш верг АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Хьалхара долу дарсангахь вай ма-аллара, Суратул Фатихьа чохь АллахӀ хьахийна-кх: «اهدنا الصراط المستقيم», аьлла. «اهدنا» аьлла, АллахӀе доьхуш ду-кх вай, «اهدنا», тхо нисдехьа ахь олий, АллахӀе дехар деш ду вай ламазехь, «اهدنا الصراط المستقيم» олий. Нийса новкъа тӀе нисдехьа ахь тхо олий. ТӀаккха и нисдеш верг мила ву аьлча, АллахӀ ву. ТӀаккха хӀинца аль-хидая бохуш долу хӀума иза шина декъе декъалуш ду. Хидая шина декъе декъалуш ду. Хидаяту тавфикъ ва хидаятул иршад олуш ду иза. Хидаяту тавфикъ боху и хӀун ду? АллахӀа хьуна тавфикъ далар. И АллахӀера ду хьуна. Тавфикъ боху хӀун ду? Аьтто баккхар хьан. И АллахӀера ду. Ва хидаятул иршад, нийса некъа тӀе нисвар, иза вайгара ду. Вайна тӀехь дерг хӀун ду аьлча, вайна, вай доьзална нийса некъ кховдабар. Вай ваьшна дуьхьа нийса некъ Ӏамабан безаш ду вай ваьшна дуьхьа. Юха цул тӀаьхьа вешан доьзална, вайн гондахь болчарна нийса некъ дӀакховдабан безаш ду вай. Уггаре хьалха вай вешан масал царна дуй хьуна, вешан доьзална нийса некъ гайта безаш ду. Масал боху хӀун ду? Хьайн дахарехь гайта дезаш ду-кх ахьа хьайн доьзална, хӀара некъ нийса берг бу-кх хьуна, хӀокху некъа тӀехь хила везаш ву-кх хьуна хьо аьлла. Хьан чохь болу доьзал дуй хьуна, царна кхин вац хьуна хьо воцург масал эца. Ахь нагахь санна дика масал гайтахьа, иза доьзало и дика масал хьаоьцур ду хьуна. Дас-нанас хьуна дика масал ца гайтахь чохь, оцу доьзала оьцур дац хьуна дика масал хьа. ТӀаккха шен дех-ненах баккхий ца беш болу доьзал, цу доьзала кӀезиг мах хуьлу шуна. Наха а лорур бац уьш, шайн дай-наний ца лоруш болу доьзал. Шайн дай-нанас бохург ца деш болу доьзал, шайн дас-нанас бохучуьнга бага хьаьжжина боцуш болу доьзал наха а ца лору. ХӀунда ца лору? АллахӀ уьш лоруш боцу дела. АллахӀ ларар хӀун ду аьлча, АллахӀ ма боху цу доьзалга: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». АллахӀ фарз дина тӀедиллина ду-кх АллахӀ цхьаъ вар. Вай массарна тӀехь ду-кх иза. «وقضى ربك», хьан Дала хьуна тӀедиллинарг хӀун ду боху Дала вайга, пайхамарига бохуш ду, хитӀаб ду, Делан элчанга еш ю, тӀаккха хӀара хитӀаб вайга а йогӀуш ю. ХитӀаб бохург ду обращение. АллахӀ вистхуьлуш ву-кх пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фарз дина тӀедиллина-кх хьуна АллахӀан лолдар, АллахӀ цхьаъ ве аьлла, шаьш дахарехь, шаьш деш долчу Ӏибадат. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна деца-ненаца дика хилар боху Дала. Ӏибадатал хьаладаккха дезаш дац ахьа деца-ненаца дика хилар. Ӏибадат бохуш долу хӀума хӀун ду? АллахӀ хьо кхоьллина ву, иза лолдар бохург ду иза вай маттахь аьлча. Делахь дех маьӀна ду цуьнан: «اسم جامع لكل ما يحب الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة» бохуш, и хьадош дохкар дац вай, хӀунда аьлча Китабу Тавхьид хьоьхуш дац вай. ТӀаккха кхузахь дуй хьуна Ӏибадат хьо охьатаӀавар, Далла хьалха охьатаьӀна хилар. Ай, охьатаьӀна лела бохург дац и букар вахана. АллахӀ бохуш долу авамирш, омраш муьтӀахь хилар, АллахӀ ма де бохуш дерг Ӏаддитар. И ду кхуза лууш дерг. ТӀаккха Ӏибадатехь АллахӀ цхьаъ вар ду уггаре хьалха коьрта дерг элира вай. Ӏибадатехь ламаз дечу хенахь цхьаверг хуьлу, и ламазан зӀок еттий, ламазан сихха дуй хьуна ламаз дой дӀавоьду иза. ХӀан, иштта дац вайн дезаш долу ламаз. Хаза кхета а кхеташ, и деш долу ламазах сиха а ца луш, тӀаккха оцу ламазо хьо АллахӀан лай веш вуй хаа дезаш ду хьуна. Вуьшта ламазехь доцуш долу хьайн дахарехь чӀогӀа дика хила везаш ву-кх хьо. ХӀунда аьлча оцу ламазо, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». ХӀун деш ду ламазо, боху Дала Къуръан чохь? Дера боху, даккхий кегий къиношах юхатухуш ву хьо, боху, ламазо. Хьо ламазан маьӀнах хьо кхеташ волахь, ламаз боху хьо хӀун ду кхеташ волахьа, хьуна оцу ламазо гӀо дан деза хьуна, оцу ламазан чулацам хьо кхеташ волахьа, оцу ламазо гӀо дан деза хьуна, тенах, даккхий кегий къинош ца летадеш, гӀо деш хила дезаш ду хьуна ламаз. ТӀаккха къаьсттина дуй хьуна бусалба стаг даккхий къиношах гена воккхуш хилча и ламаз, доккха ниӀмат ма ду и ламаз. И ламаз деш волу сага, цо ламаз дитахь дуй хьуна, тӀаккха-м дуй хьуна ларъйийр ма вац иза Дала. Дала аьтто боккху цуьнан оцу ламазехула дуй хьуна ларвалара Дала хьарам динчух. ТӀаккха хӀинца гена дуй гӀур дац вай, аль-хидаяту тавфикъ аьлларг АллахӀ нисвар ду иза. АллахӀ хьуна хидаят ялар. Вай карахь дац дегнаш. Нохь-пайхамаран кӀант дуй хьуна, Нохь-пайхамаран хӀусамнана, нисъян Нохь-пайхамаран карахь ма ца хилла. Цо доӀа дешшехь дуй хьуна Дала цуьнан доӀана жоп ма ца делла. ХӀунда аьлча дера карахь долу дела иза. Айя, АллахӀигахь ду-кх и хидаяту тавфикъа, тавфикъ далар, аьтту баккхар, нисвалар. Хьуна, масалан, масал далийта ду бусалба стагана санна. Хьан цхьа Ӏамале аьтту бу хьан, цхьа Ӏамале аьтту бу хьан ламаз. Амма закат дала аьтту болуш вац хьо. ХӀунда аьлча АллахӀига доьхуш а ца хила там бу хьо, я къахьоьгуш ца хила там бу хьо. Юха кхин а хьуна АллахӀа аьтту ца белла хьуна, и закат дала некъа ца ваьккхина хьо. Цундела бусалба сага и закат фарз ду аьлла тӀелецна ву хьо дагаца а, маттаца а, амма Ӏамал еш вац хьо. ХӀунда? Дера вац АллахӀа хьуна тавфикъ ца делла дела. АллахӀа хьуна тавфикъ ца делла, может быть, хила там бу хьоьгахь закат дала рицкъаш хила там бу хьоьга. Ахь Ӏелам сагига телефон тоьхна, зӀене а ваьлла ца боху ахь. ХӀара а, хӀара а дуьхьал лелуш ву со, оккхал мах а бу сан лелуш. Цунах закат доху я сан ца доху? Цхьаверг дуьхьал хӀиллалш лелуш хуьлу закат ца дала гӀерташ. Закат ца дала гӀерташ. Цуьнан ца хаьа оцу закатан царна дуй хьуна шен даьхнингахь беркат хуьлий. Хьарам долуш долу даьхни юкъадеана делахь, и хьарам даьхни цӀандеш дуй и закат. Цуьнан ца хаьа дуй хьуна и саг цӀанлуш вуй писалах оцу закато. Оцу закато кхин хӀун деш ду? Беркат деш ду цо, и закат совдоккхуш ду цо, рицкъаш совдоккху цу закато. ТӀаккха АллахӀига доьхуш ца хилчахьа, тӀаккха хьан доьзалгахь беркат хир ма дац хьо закат луш ца хилчахь. Ай, кхидолу АллахӀа бохуш долу омраш ахь кхочушдеш ца хилча, хьан доьзалгахь беркат ма ца хуьлу. АллахӀа ма де бохуш дерг ахь дуьтуш ца хилчахь, билггал долуш долу къинош ду. Даккхий долуш долу къинош ду. Уьш дича ца хилчахь, беркат ма ца хуьлу хьоьгахь я хьан доьзалгахь. Цундела вай ма-аллара, лолда дезаш ду, Дала бохург кхочушдеш, ма де бохург Ӏадда дуьтуш ду. ТӀаккха и доьзална и чудиллахь вай, и доьзална дезар ду, оцу дас-нанас лелийнарг дуй. Масалан, йоӀарш дукха долу масала ненгал оьцу. Дукха долу масал. ТӀацӀа дуй хьуна хьекъал долуш йоӀ елахьа, цо дуй хьуна жамӀ дийр ду дега-ненга хьаьжжина. Хьекъал долуш йоӀ елахь. Амма кӀант дукхег хоттавелла деца хуьлуш хуьлу. Дукха йолу. Амма цхьаболу зудабераша, эр ду вай, дега-ненгара ца оьцу масал. Арара оьцу-кх масал. Цхьаболу кӀентий дега-ненгара ца оьцу-кх масал. Арара оьцу цара масал. Телевизор чуьра оьцур ду цара, интернет чуьра оьцур ду цара, школера оьцур ду цара, садикера оьцур ду цара. Шена гуш йолу пространство юй, оцу шена мел гуш дерг дуй, цигара ша оцу пылесосо чан муха лахьий, оцу кепара боьха мел дерг хьалахь ду. ХӀинца эр ду вай, цхьаболчара олу-кх, вай хӀунда ца мегаш ду царах тарбалар, керстанахах тарбалар олий. Дуккха хӀумаш хьа ма эцна вай цаьргара олий. Масалан, техника, ца техника хьа ма эцна вай цаьргара олий. Ва ахь хӀунда оьцуш ду цу керстанахигара боьха дерг, гӀо дерг дуй хьуна? Цаьргара дика дерг хьаэцахь, цу керстанах, бусалба нахигара муха оьцуш ду дика дерг? Ахьа эцахь дуй хьуна цаьргара дика дерг, пайде дерг ду. Ну, зене дерг ма эцахь, хьайна а, хьайн доьзална а, хьайн динанна а, хьайн зе деш дерг ма эцахь, хьо жоьжахати чу вуьгуш дерг ма эцахь. Иза хаа дезаш ву. ТӀаккха хидаяту тавфикъ аьлла кхетира вай шуна, АллахӀа аьтту баьккхичахьа, хьуна атта хуьлу. ТӀаккха бен ма, АллахӀа нисвича бен нислуш ца хуьлу, цуьнан дегнаш АллахӀ карахь ду. И нисвала. Амма хьан карахь дац, Делан Элчан карахь ца хилла иза. Иштта дуй хьуна хидаятул иршад, хьуна Ӏама дезаш ду хьайн доьзална хьехар дан, хьайн доьзална масал гайта хьайна тӀехь, хьайн чохь, хьайна тӀехь, леларехь, хьайн дахарехь, тӀаккха даарехь, маларехь дуьйгӀуна, тӀаккха масал гайтта езаш ву хьайн доьзал. Иштта кхо кхузахь боху: «والمهتدي من هداه الله». Нисвелларг мила ву хьуна аьлча, боху, АллахӀ нисвинарг ву хьуна. Хоийла хьуна, хӀай да. ХӀунда бохуш ду кхо да? Дера ду, да корта болу дера чохь. Нана шолгӀа бен йогӀуш яц, уггаре хьалха да ву вогӀуш, да хуьлуш шу чохь, да валахь чохь. Цул тӀаьхьа нана йогӀуш: «وأنت أيتها الأم تمام العلم». Хьуна хоийла боху нанига а, дега а. ТӀаккха хӀун хаа дезаш ду? Нисвеш верг а, тавфикъ луш верг а и АллахӀ ву шуна. ЦӀена верг ву и, лекха верг ву и АллахӀ. ТӀаккха аша деш дерг дуй боху, шайн доьзалхо гӀоле хилийта гӀерташ. Обычно наха хӀун деш ду, шайн доьзалхочунна дуьненан рицкъ даккха, оцуьнан сагатдо. Пайхамарша сагатдинчун сагатдеш бац уьш. Дикачу наха сагатдинарг сагатдеш бац дукха болу дай-наний дуьне тӀехь. ХӀунда сискал яккха мерза яа дуьйгӀна бен сагатдеш бац, цундела иштта дуй хьуна натижа, результат олу цунах дуй хьуна, чаккхе иштта хуьлу оцу доьзале. Рицкъ мерза даар Ӏалашо хила езаш яц хӀокху дуьне чохь. Рицкъ нийса даар, хьанал дерг даар, хьарам долчух гена валар. Хьарам дерг диъчахь, доьзалхочун чудилла дезаш дерг хӀун ду? Ахь и хьарам дилха тӀедиллахь, хоийла хьуна олуш хила еза шу нана а дуьйгӀна. Шен цӀийнан дерг, чу хьарам дерг ма далахь, жоьжахатин цӀарца цӀандала дезар ду хьуна вай, вайна хьарам тӀедиллина долу дилхах. Хьарам даа а деана тӀедиллина долу дилхаха, я духар хуьлийла иза, я вижгӀот меттиг хуьлийла иза, хьарам долчу кепара эцна йолу. Я, масалан, эцна дуьйгӀна, аренда лаьцна хуьлийла иза. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца. Цундела: «لصلاح الولد إنما هو فقط الأخذ بالأسباب الهداية والقيام بما أوجب الله عليكما تجاه الأبناء». Вайн тӀехь дерг хӀун ду, вай доьзалхо хьакъ лаьцна? Бахьанаш лацар ду. Вай и бахьанаш лацар ду, и бераш тодалар. Ваьш тодеш, вай бераш тодеш, вай доьзалхо тобеш, нийса новкъа тӀехь. И дер ду АллахӀа тӀедиллина долу фарзах фарз. Дала тӀедиллина фарз ду-кх вайна ваьш тодалар а, вай доьзал тобар а. ТӀаккха цул тӀаьхьа: «وما وراء ذلك فهو إلى الله سبحانه وتعالى». Цул тӀаьхьа дерг дуй, АллахӀ керахь ду шуна церан дегнаш. Вай доӀа дан деза, АллахӀе деха деза вай: «Я АллахӀ, тхан зуррият, тхан тӀаьхье, тхан чаккхе дика хилийта ахь, тхан зуррият, тхан тӀаьхье дика хилийта ахь. Тхан тӀаьхье дика хилийта ахь, тхан доьзал дика хилийта ахь ийман чохь, ислам чохь. Бахар ло ахь царна, балар ло ахь ийман чохь, ислам чохь». АллахӀ ву кхунна нисвеш верг, хьо вац, хьуна тӀехь доӀа дар ду, Деле дехар ду. «يهدي من يشاء ويضل من يشاء». АллахӀ шена луъург нисво хьуна, шена луъург тиллар чу а вуьгу хьуна АллахӀ. АллахӀа Къуръан чохь боху вай Суратул АӀраф чохь, 168 долу аятехь: «من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون». АллахӀ нисвинарг, иза нисвелла ву хьуна боху. АллахӀ тилвинарг, уьш дакъазабевллачарах бу хьуна боху. АллахӀ тилвинарг, АллахӀ субхьанаху ва таӀала адамана лаам белла элира кхой, машиа, къадар юьйцучу хенахь. АллахӀ адаман белла лаам бу. АллахӀа хууш хилла и тиллар вуй хууш, и муха хир ву, и керста хир ву, я тилвелла хир ву иза, хууш хилла АллахӀана, цундела АллахӀ иштта дӀавазийна ву иза, тилбеллачарах аьлла. Хьалхе озаллехь дуьйна дахь АллахӀе Ӏилма хилла, цундела иштта дӀавазийна ву иза дакъазабевллачарах. Важа дуй хьуна, АллахӀа дӀавазийна ву и нисбеллачарах аьлла. АллахӀ нисвинарг нисвина ву хьуна. Цу АллахӀа хууш ду иза хьалхе тиллар вуй ваций цуьнан хьал дуй хьуна. وقال سبحانه, иштта Суратул Фатир чохь боху АллахӀ 8-гӀа аятехь: «فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات». «فإن الله», баккъал АллахӀ ву кхунна, «يضل من يشاء», шен лууш верг тилвеш, «ويهدي من يشاء», шен лууш верг нисвеш верг АллахӀ ву кхунна. «فلا تذهب نفسك», хьан са ма гӀойла боху, царна сагатдеш, «حسرات», «حسرات», сагатдеш ма хуьлийла хьан са боху Дала. Айя, тилвелларг Нохь-пайхамаран кӀант, цуьнан хӀусамнана тиллелла хилла-кх, галъелла хилла-кх. Нохь-пайхамаран карахь дац иза, цуьнан тӀехь дац иза ду. Делан карахь ду иза. Цара хоржур болуш болу некъ дуй хьуна, кхин дальше уьш бехнехьара, керстаналли тӀехь хилла. Цундела Дала дуй хьуна, пайхамаршна тӀехь масалш далийна, вайна далийна, вай дог дилла ца деза. АллахӀан къинхетамах вай доӀа дан деза. Амма И нисбар, нис ца балар вай карахь дац иза. Хидаяту тавфикъ АллахӀ карахь ду. Ва хидаятул иршад, царна хьехар дар вайна тӀехь ду, царна доӀа дар вайна тӀехь ду. Доьзалхочун доӀа дар. ХӀинца вай доьзалхочун доӀа муха до? Я АллахӀ, сан доьзалехь беркат де ахь суна. Я АллахӀ, сан доьзалехь, сан доьзал ийман чохь, ислам чохь хилийтахь. Сайн чаккхе хӀокху дуьнен чохь ийман чохь, ислам чохь хилийтахь аьлла, вайна тӀехь доӀа дар ду. Оцу доьзална тӀехь ду доӀа, вайн дайш, нанош доӀанаш дар. Цу доьзална тӀехь ду. ТӀаккха беркате дахар хуьлу оцу доьзале а хуьлу, оцу ден-нена а хуьлу. Вовшах доӀанаш деш хилча. Амма нисбар уьш вай карахь дац, Делан карахь ду иза. Ва къала таӀала, иштта сурату Сажда чохь 13-гӀа аятехь хӀун боху АллахӀа: «ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها». АллахӀан нагахь санна лиънехьара боху. «لآتينا», оха лур ма бара боху, хӀора син нийса некъ. Оцу хӀора син нийса некъ лур бара ша боху АллахӀан лиънехь. Ткъа АллахӀан лаам кӀелахь ду иза. И нисвалар, и галвалар. Вай элира, къадара бабангахьа йиъ столп ю аьлла, йиъ рукн ю аьлла. Цхьаъ Ӏилм ду, «آمنت بالله بالقدر خيره وشره» аьлла вай дуьйцучу хенахь. Билкъадри, къадарца, предопределеница, дика дерг, вон дерг АллахӀера ду аьлла, цигахьа биъ богӀам бу, йиъ столп ю цу чохь. Цхьаъ уггаре хьалха дерг, АллахӀан Ӏилма хилла-кх, азаллехь дуьйна дӀа. ШолгӀа дуй АллахӀан лаам хилла, машиат. КхозлагӀа дуй хьуна столпа, АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, дӀаяздайтина Лавхьул Махьфузангахь. Хир дерг дерриге а ду. ДоьалгӀа дерг хӀун ду? ДоьалгӀа богӀам АллахӀ кхоьллина-кх. И АллахӀан Ӏилманагахь хилла-кх оцо дийр дерг хӀун ду. Кхоьллина, и кхоьллича дуй хьуна оцо еш йолу поступкаш, Ӏамалш АллахӀ кхоьллина ю. Оцу беро еш йолу Ӏамалш, доккха хилча цо йийр йолу Ӏамалш АллахӀа хууш ду, азаллехь дуьйна дац цуьнан Ӏилманагахь. Иштта цул тӀаьхьа АллахӀ кхоьллина. Кхоьллина, и саг кхоьллина, цуьнан Ӏамалш кхоьллина. Цундела АллахӀа хууш хилла шуна. Цундела яздина ду шуна иза азаллехь дуьйна дац дуй хьуна, АллахӀа хууш хилла, иштта дӀаяздина хилла Лавхьул Махьфузан чохь. И цо еш йолу поступкаш, цо выбор, цо муьлхарг хоржар ду, нийса дерг, харц дерг дуй хьуна. Цо хоржар дерг АллахӀа хууш хилла. Цундела АллахӀ иштта дӀаяздина ву-кх иза. Хьалхе азаллехь дуьйна дац. ТӀаккха кхечу аятехь, сурату Юнус чохь, 99-й аята: «ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا». Хьан Далла лаахьара, боху АллахӀ. Хьан Далла лаахьара, массо а лаьтта букъа тӀехь болчара массара иман дуьллур ма дара. ТӀаккха АллахӀана ца лиъна-кх. АллахӀана билгалдалийта лиъна-кх. Хьажахьа, вайна и керста нах ца гичахь, бусалбанех хам бийр ма бацара вай. Баккъал болуш болчу бусалбанех, дин лардеш болчу нехан хам бийр бацара вайна, девзар дацара вайна цӀена дерг а, вон дерг а. ТӀаккха хьуна, масалан, шело хьуна хууш ца хилча, йовхонан чам а ца хаьа хьуна. ТӀаккха йовхо дукха чӀогӀа йовха хилча, шелонан чам а ца хаьа хьуна. И бес-бесара хуьлуш ца хилчахьа, тӀаккха пекъаралла а, вехаш хилла а, оцу хьолаш дуй, богатство а, бедность а, оцу хьолаш а, хьуна хуур дац хьуна оцу чугӀо чекхваьлла вацахь. Хьуна чам хуур бац хьуна, мел мерза ду иза, мискалла. Хьо миска волчу хенахь АллахӀе куьйгаш хьала дахийтина, АллахӀе ахь доьхучу хенахь, сихонца АллахӀа хьуна доӀан жоп луш. Иштта хьо вехаш хилчахь, ахь и хьо вехаш хилча нахана гӀо деш, хьо накъост хилла нахана дӀахӀоьттичахь, хӀунда аьлча хьалхале хьо хьоле вахана кхоьруш, АллахӀан хам беш дӀалуш ву хьо. Хьалхалера хам, хьалхалера хьоле хьо ца вахийта гӀерташ, и миска нехан муха Ӏийна и миска нах, и рицкъаш доцуш, хала бохкуш болу нах, мала хиъ доцуш, церан хьал хаа хиъна, тӀаккха иштта дуй хьуна кхин верг кӀелхьарваккха гӀерташ хуьлу хьо, хьайн цхьа жимма таро хилча ма йолаллехь. Амма хьайн таро хила ма йолаллехь, хьуна дицдеш хьо валахь, хоийла хьуна дуй хьуна, хьо таро хиллачул тӀаьхьа хоийла хьуна, хьо декхаре бахана болу нах, миска нах хьуна бицбеш валахь, АллахӀа хьоьгара дӀадоккхур дой и ниӀмат. Оцунах лаьцна дуьйцуш цхьа жимма яьккхина ролик яра вай, Дала мукъалахь чукхуссур ю вай. ТӀаккха, масалан, хьо паччахь волчу хенахь хоийла хьуна тӀаьхьахӀиттина болчеран хьал хьуна хоийла, хьалха хьо тӀаьхьахӀоттина волчу хенахь муха дара и хьал. Жим-жима волуш ма вай цига хьалха волчу хенахь. Амма керста наха оцу хӀуманна хьекъал долуш бац боху Дала Къуръан чохь. Къуръан чохь, Делан Элчанан суннатехь, керста нах кхеташ нах бац боху Дала церан куц дуьйцучу хенахь, хьекъал долуш бац уьш боху. Умный бу уьш, разумный бац уьш, разум даг чохь ю. Ум хӀокху чохь ю. Кхетий вай? ТӀаккха даг чу кхаьчна дац царна и разум, Дала ца елла царна. Разум Дала царна еллехьара, кхетам боху ду-кх вай иза. Иза хьекъал царна деллехьара АллахӀа, уьш кхечу кепара хир бара. Цундела, баракаллаху фикум, царна кхетам ца белла, тӀаккха Дала царна дог ца диллинехь, цундела церан бӀаьргаш а, лергаш а къора а ду, бӀаьрзий а болуш. ТӀаккха матта шен кепара хуьлуш бу цуьнан. Цундела царна бехк ца буьллу, уьш бӀаьрзий бу, уьш къора бу. Амма бусалба бу бохуш берш, дог дӀадиллина бу бохуш берш, уьш хӀунда ца кхета? Царна ю пелена олу-кх вай цунах, пардо ду царна хьалха, уьш кхетталц дуьйхьна, уьш тӀекхиа безаш бу, доӀа деш, АллахӀе доьхуш ду. Вай элира-кх дуьйхьна, нислуш верг АллахӀ ву аьлла. Аятехь боху хӀинца, сурату Юнус чунах далий вай шуна, АллахӀ лиъча массара иман дуьллур дара, вехаш волчун хуур дац хьуна, хам, пекъар волчу стагица хьал дуьйна хуур дац хьуна, иза беднаш чу ваххалц. Цунна хуур дац хьуна. И бедна верг вуй, цуьнан хьал хуур дац хьуна бедна валлалц. И, то есть, богатый валлалц, вехаш хиллалц. И пекъар волуш волу стаг дуьйхьна вехаш ма-хиллехь хам бан волу вай ма-аллара. Амма цхьаболу дуьйхьна бехаш хилла болу нах ша дина ду олий дӀабуьйллой уьш, как хьадис Бухари чохь санна дуьйхьна, кхаа стагах лаьцна дийцар дуьйхьна, тӀуьск болуш, важа прокажённый верг, важа дуьйхьна бӀаьрзий верг, кхаа стаге дийцар дуьйхьна хеза хир ду шуна и дийцар, Бухари дуьйхьна дийцар ду иза. ТӀаккха и дийцар, цуьнах лаьцна ролик ю вай кху чохь яьккхина, шайн лаахь ладугӀур ду аша, YouTube чохь хила йиш ю шуна ролик. ТӀаккха, ва къавлуху субхьанаху, иштта АллахӀ сурату Нур чохь ву аьлла хьовсийша. 35-гӀа аят ду иза. «ЯхӀдиллаху ли нурихи ман яшаъ». АллахӀан нуьре АллахӀ нисво шена лууш верг. Шена ца лууш верг АллахӀ нис ца во. Ай, АллахӀана ца лиъна-кх и нисвалийта. ХӀунда? СубхьаналлахӀ, АллахӀан хьикмат ду и керста нах уьш нис ца балар, и тилабелла болу нах уьш нис ца балар. АллахӀан хьикмат дукха чӀогӀа доккха ду, мудрость АллахӀан дукха йоккха ю. Ша долу адам нисделча-м оцу жоьжахати чу баха нах а ма безий. ТӀаккха хьо хьан меттана цхьаъ ваха везаш ма вай цу жоьжахати чу. ТӀаккха «АлхьамдулиллахӀ» ала дезаш ву бусалба стаг, АллахӀа со нисвина хӀокху нийса новкъа тӀе. Со АллахӀа ялсамани чу боьдучарах вина-кх, бусалба вина-кх со АллахӀа аьлла, хастам бан безаш ву стаг. Хьажа, и жоьжахати чу боьлхуш болу нах ма дукха бу уьш. ТӀаккха уьш АллахӀа хӀунда хаьржина? Хьо хӀунда къастийна? ТӀаккха АллахӀа хьуна зен, цхьа зераш дуьйхьна хӀунда нисделла хьуна испытанеш? АллахӀа хьуна испытание елла хьуна хьо везаш. Хьо везаш, хьо зуьйш дуьйхьна. Хьо собаре волуш чекхволий Дала бохучун тӀехь. ВаллахӀи, дуьйхьна даржанаш лекхара хир ма ду. Собаре воцуш хуьлий нагахь санна, хам ца бой Дала шена еш йолу испытание. Цхьаволчун моьтту испытание иза наказание ю. ХӀан, бусалба стагана уггаре хьалха цӀанвалар ду и къиношах. Дела цхьаъ веш волчу бусалба стагана къиношах цӀанвалар ду. Къинош дацахь, даржашех хьалаволу-кх иза. Дуьне чохь, эхартахь хьалавер ву-кх иза. Оцу кепара хьал хуьлу оцу бусалба стеган. ТӀаккха испытанех чекхволуш волчун. ТӀаккха мел хьовсал тахана испытание тӀеӀоттаделча, масала, АллахӀа тӀедиллина долу цхьа фарз кхочушдан. Керстий, бусалбий къасточу хенахь цу юккъехь нисвелча бусалба стаг, хьаьнца агӀо ву хьо аьлла, хаттар Ӏоттаделча. Просто дешанца дуй хьуна чекхваьлларг. ЧӀогӀа герой лоруш зама ма йогӀу хийла иза дуьйхьна. Дешанца чекхваьлларг. ХӀунда аьлча калиматул хьакъ Ӏинда султӀанил жаир ду иза, бакъдолу дош алар харц паччахьна дуьхьал дуьйхьна. ТӀаккха кху аятехь ма-аллара: «Валлаху яхӀди ман яшаъ», АллахӀа нисво, тӀаккха хьалха сурату Нур чохь дика элира вай: «ЯхӀдиллаху ли нурихи ман яшаъ», шена лууш верг АллахӀа шен нуьре нисво. АллахӀан нур ду кхузахь лууш дерг, Ӏилма ду, тӀаккха АллахӀ ша нур, АллахӀан ша нур долуш ву, сурату Нур ду Къуръан чохь, сурату Нур, цу чохь 35-й аят ду: «Аллаху нуру самавати вал ард», АллахӀ ву-кх нур стигланаш, латтанна аьлла. ТӀаккха да, АллахӀан сифаташах цхьа сифат ду иза, АллахӀан нур ду, тӀаккха стигланаш, латтанна ду. ТӀаккха иштта АллахӀегара хьаделла шарӀан Ӏилма а ду вайн. Цунах олу нур кхин. ТӀаккха «Валлаху», аятехь боху хӀинца, сурату Нур, 46-й аят: «Валлаху яхӀди ман яшаъу иля сиратин мустакъим». Иштта АллахӀ нисво кхунна шен лууш верг нийса болчу некъан тӀе. Нийса болу некъ сиратул мустакъим, вай хьахира, пайхамаршин некъ бу иза, Дала, Делан Элчано бохуш болу некъ бу иза. Иштта сурату Анъам чохь 149-й аятехь боху АллахӀа: «Къул фалиллахил хьуджжа», ахь олийла, АллахӀан ю-кх довод аьлла. БалигӀа, кхочуш йолуш довод ю-кх АллахӀа вайн кхеташ дуьйхьна. «Фалав шаъа лахӀадакум аджмаӀин». АллахӀана лаахьара, берриге нах нисбийр бара АллахӀа. АллахӀана ца лиъна-кх уьш нисбалийла. ТӀаккха АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хьо нисйичахь, Хьуна АллахӀа делла совгӀат ду кхо. Хьо къастийна ву кхо АллахӀа оцу тилбелла болчу нахана юккъехь. وقال نوح عليه الصلاة والسلام لقومه. Нухь-пайхамарс аьлла-кх шен къомига, Суратул ХӀуд чохь дийцина ду хӀара, 34-гӀа аят. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. ولا ينفعكم نصحي, шен хьехар шун пайда луш ма бац баха. Шен хьехаро шун пайда ца ло боху Нухь-пайхамарс. إن أردت أن أنصح لكم, шен лиънарг шун хьехар дан бен дац шун баха. Ай, нийса бан уьш, иршад, кхетадар, гуш дуй шун, Нухь-пайхамаран карахь дац адамийн дегнаш. Нухь-пайхамарна тӀехь дерг хӀун ду? Хаза маттахь, говза маттахь, мерза маттахь дӀакхетадар ду-кх Дала, Делан Элчано бохуш дерг. ТӀаккха ша аьлча ву иза: إن كان الله يريد أن يغويكم, АллахӀ лууш делахь шу тилбан, هو ربكم, и ву-кх шун шу Дела дуьхьа. АллахӀ ву-кх шу Дела, ربكم. ХӀунда аьлча мушрик болу нах АллахӀ признавать веш вац, масалан, то есть ربكم, Ӏибадат деш верг ву аьлла признавать веш вац, амма Дела ву аьлла признавать во цара, кхоьллинарг, рицкъ луш верг аьлла. Цундела хитӀабаташ Къуръан чохь обычно дохучу хенахь ربكم аьлла далла ду. Рабб вай признавать во АллахӀ Рабб аьлла, Илахь аьлла, АллахӀ аьлла признавать во вай, АллахӀ шен цӀерашца, сифаташца, амма мушрик наха Рабб аьлла, Халикъ, кхуллуш верг аьлла, масалан, дола деш верг, рицкъ луш верг аьлла признавать во дера, цундела АллахӀ иштта хитӀабаташ деш хилла, иштта Нухь-пайхамарс дина и хитӀаб, обращение шен къомига кхеташ болчу маттахь. ХитӀаб боху, обращение боху. هو ربكم, шу Дела ву-кх иза боху, وإليه ترجعون, цуьнга шу доьрзур долуш ду-кх. Шен луъург дан йиш йолуш ву-кх и АллахӀ эцу дегнашца. Цуьнга хоттуш дац ахь хӀун дина. АллахӀига хатта йиш йолуш дац вай. АллахӀ шен владение ду-кх вай, шен собственностехь шен луъург дан йиш йолуш ву-кх. ХӀетте а, тӀаккха а золим хуьлуш вац-кх АллахӀ, зуламе хуьлуш вац-кх. Делахь а АллахӀ и деш дац, بارك الله فيكم. وانظر, хьожийла хьо хӀинца дешнашига, Ӏийса-пайхамарс аьлла долу дешнашига. في المهد, аган чохь волчу хенахь, жима бер долчу хенахь, аган чохь. Сурату Марьям чохь 30-гӀа, 32-гӀа аяташкахь хьахийна ду иза. إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Ша АллахӀан лай ву боху Ӏийса-пайхамарс. Ца боху цо ша, керстанаха ма-аллара дуьхьал, ابن الله, сын Бога ву ца боху цо ша. آتاني الله, ша АллахӀан лай ма ву, АллахӀа шена тептар ма делла боху, Инжил. وجعلني نبيا, шех пайхамар ма вина боху АллахӀа. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Ма хаза дешнаш ду уьш, да. وجعلني, ша ва а ма вина боху Ӏийса-пайхамарс АллахӀа, مباركا, беркате. Ай, адамигахь беркат хуьлу, хуьлу хьо Къуръанний, суннатий, хьо вахьйи дахьаш веана валахь. Хьо вахьйи дахьаш веана валахь, хьоьгахь беркат ду, хьо Къуръан чуьра, суннат чуьра къамел хьо деш валахь. Къуръан чуьра, суннат чуьра доцуш хьо къамел деш валахь, беркате къамел дац хьуна Ӏа деш дерг. ДӀахоуьйла. وجعلني مباركا боху, ша беркате ма вина Ӏийса-пайхамарс, и ду цига лууш долу беркат. Не просто как личность, не как человек ду, а как пророк ду хьуна боху ду иза. أينما كنت, ша миччанахь волчу хенахь. وأوصاني بالصلاة والزكاة, шена АллахӀа омар дина, весет дина-кх шена АллахӀа боху. Тенца? Ламаз ларде аьлла, закат ларде аьлла. Хьовсийша, доккха ши хӀума, ламази, закати. ما دمت حيا, со дийна мел ву аьлла. ТӀаккха, وبرا بوالدتي, АллахӀан хьакъ дӀаделлачул тӀаьхьа бен дац ден-ненан хьакъ дӀалуш. Оцу берашна кхетадан дезаш дерг хӀун ду вай? Вай берашна кхетадан дезаш дерг ду уггаре хьалха. Уггаре хьалха хьуна веза везаш верг АллахӀ ву хьуна, цуьнан элча ву хьуна, цуьнан дин ду хьуна, цул тӀаьхьа хьайн дай-наний ду хьуна. Уггаре хьалха дуй хьуна, АллахӀан хьакъах ду иза. Хьо дуьне чу кхоьллинарг, дерриге дуьне а, халкъ а, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ ву. ТӀаккха дуй хьуна, дай-наний бахьана хилар бахьана долуш, бахьана хилар бахьана долуш хьо дуьне тӀе валара, цундела церан хьакъ ду, уьш беллачул тӀаьхьа церан доӀа деш, уьш Деле боьхуш: «Я АллахӀ, гечде ахь царна, къинхетам бе ахь царна, дарже хьалабахьа уьш, Ӏафият ло ахь, маршо ло ахь царна», бохуш. ТӀаккха Деле доьхуш хила безаш бу уьш беллачул тӀаьхьа, хӀунда беллачул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа царна муьтӀахь хила везаш ву доьзалхо, дений-наний. Цу дений-наний ахь дина долу дика хӀума бен дӀакхочур доций хаа дезаш ву. ТӀаккха «وبرا بوالدتي» боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. МуьтӀахь волуш сайн нанна, да ца хилла цуьнан, АллахӀа иштта кхоьллина ву иза муӀжизатан. Ша кхоллар цуьнан муӀжизат ду, Ӏийса-пайхамаре да воцуш кхоьллина ву иза АллахӀа. «وبرا بوالدتي», сайн нанна муьтӀахь волуш боху. «ولم يجعلني جبارا شقيا». Ай, ша вина ма вац боху АллахӀа. Бехк ма биллаш, тревога отменить йина. Ша вина ма вац хьуна боху Ӏийса-пайхамарца АллахӀа, جبارا, тираном, شقيا, тиран, деспотом, тираном, شقيا, декъаза ваьллачарах вина вац. Дега ненга ла ца дугӀуш. Ӏийса-пайхамар ненга ла ца дугӀуш. Ненга ла ца дохар, и де ду хьо деспот, тиран хилар. Хьан да валахь, хьо дега ладугӀуш вацахь, хоийла хьо деспот, тиран вуй. Хьан дай-наний къанделлачехь тишло уьш, гӀийла хуьлу уьш, хьоьгара уже ницкъ оьшу царна. Амма хьо жима волчу хенахь хьан дас-нанас, хьан 20 шо кхаччалц я хьан 18 шо кхаччалц, хьо чӀагӀвалийта гӀерташ, хьо массанхьа агӀор дика хилийта гӀерташ, шайла а дика хилийта гӀерташ, шаьш хьегна долу хало ца хьегийта гӀерташ, ларйина ву хьо хьан дас-нанас. Хоа муха ларйина дара и каг ца дайта гӀерташ и хоа, я бриллиант муха ларйина дара иза дуьйна хьо лачкъа ца дайта, и хӀаллак ца дайта гӀерташ. Иштта и дас-нанас и доьзалхо мел чӀогӀа ларвеш ву. ТӀаккха оцу ден-ненан бага хьаьжний бен ма, оцу дай-наний лууш дерг бен ма дай дезаш вац-кх и доьзалхо. ТӀаккха оцу кепара хьакъ ду оцу ден-ненан. АллахӀа а, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча вай жоьжахатех кӀелхьардохуш верг АллахӀ ву, тӀаккха пайхамар бахьана хилла, иштта дуй хьуна вай ялсамани чу дохуьйтуш верг АллахӀ ву, цуьнан къинхетамца дуьйцуш ду. Цундела цул тӀаьхьа АллахӀа, пайхамар бохучул тӀаьхьа, дӀадаьллачул тӀаьхьа дай-наний. «ولم يجعلني جبارا شقيا», декъаза ваьллачарах ца вина ша боху. Шен ненан Ӏеса волуш ца вина ша боху. Дала, Делан Элчано бохучун Ӏеса волуш ца вина ша. Иштта кхечу аятехь, ткъа хьовсийша тӀаккха хӀинца, масалан, кхузахьа муха аьлла Ӏийса-пайхамарца, فانظر, хьожийла хьо, آتاني, аьлла Ӏийса-пайхамара, Дала хӀун делла шена боху. آتاني, Дала деллиг, уггаре дика дерг делла-кх. Уггаре лекхарниг хӀун ду АллахӀа цунна деллиг? Китаб, субханаллахӀ. Къуръан, сунна муха олу вай? Кхетий вай, آتاني الإنجيل делла хилла цуьнга. Вахьйи делла цуьнга АллахӀа. Уггаре гӀолехь дерг Ӏамаде боху хьоьга цундела. Декъаза вер воцург дуьнен чохь, эхартахь Ӏамаде боху хьоьга. Не просто вызубрить. Кхета хьажа оцу Къуръан чохь боху, суннатехь боху, ваха хьажа цуьнца цхьаьна. «وجعلني نبيا». Вай пайхамарш хир долу дац, хир долуш дац, амма Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «وأنا خاتم النبيين», аьлла. Ша пайхамаршна чаккхе еш, ай, мухӀар ду ша аьлла, массо а пайхамаршна, завершающий пророчество ваийтина ву ша аьлла. Амма вай муьлш хила йиш йолуш ду? Ӏелам нах хила йиш йолуш ду вай. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «العلماء ورثة الأنبياء». Ӏелам нах вераш бу аьлла пайхамаршна. Пайхамаршна, да? ХӀунда? ХӀунда аьлча пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа а кхин пайхамар хир вац. Хьалха АллахӀа шорта пайхамарш бохкуш хилла, хӀинца Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веанчул тӀаьхьа кхин пайхамар хир вац, Ӏийса пайхамар пайхамар ву аьлла вогӀуш вац. Хьаким вогӀуш ву и, правителем для мусульман. Паччахь вогӀуш ву бусалба нахана, шарӀанца хьукам дан. Иштта цул имам Махди вогӀуш ву. Иштта бусалба нахана тӀехь дерг хӀун ду? Бусалба нахана тӀехь дерг и китаб, Къуръан, суннате лардар ду. Цу тӀехь дахар ду вайн. И лардар ду вайн тӀехь дерг. Цу меттиге пайхамарш хир бац, амма пайхамарши вераш хир буй, хир бу. Пайхамарши вераш хир бу. Иштта цундела дикка тидамане лаьттачохь вай: «وجعلني، وجعلني، ولم يجعلني». Ша ва а вина, ша ва а вина боху Дала, иштта вина ша, иштта вина ша, перечислить дира цо. ТӀаккха ша АллахӀа пайхамар вина шех. Шех пайхамар вина, шех АллахӀа беркате а вина ша боху АллахӀа. ТӀаккха кхин хӀун дина боху АллахӀа. ТӀаккха ша вина вац хьуна боху Дала декъаза ваьллачарах, тиран вина вац ша, несправедливый вина вац ша боху. «وجعلنا ابن مريم وأمه آية». Къуръан чохь, суратул Муъминун чохь боху АллахӀа, 50-й аят чохь. Оха Марьям, цуьнан кӀант а знамение, аят дина хьуна боху. Чудеса боху ду-кх иза. ТӀаккха: «فمن الذي آتاه», АллахӀа делларг хӀун ду цуьнан? АллахӀа динарг хӀун ду цуьнан? «وما الذي لم يجعله», ца динарг хӀун ду? Вай ма-аллара, декъаза ца ваьккхинай АллахӀа, тиран ца винай АллахӀа, нийса новкъа тӀе дӀа а ваьлла, АллахӀ бохуш долу Ӏибадат тӀе дӀа а ваьлла, дена-нанна Ӏеса а ваьлла кхин а цу тӀолла тӀе. Ӏибадат бохуш дерг дуй, тавхьид тӀе дӀа а ваьлла, Къуръан-суннат тӀе дӀа а ваьлла, цу тӀе дӀавалар уже дан дакъаза ваьлла некъ бу иза. Деспот, тиран ву иза, дакъаза ваьлла ву иза, боху Ӏийса-пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ва лам яджӀални джаббаран шакъийя», аьлла цо. Ша АллахӀ вина вац, аьлла цо. Муха ца вина? Стенах ца вина ша? Тиранашах ца вина ша, боху, Къуръанний суннатах дӀаваьлла дуьхьа. Ай, Инжил вахьйин тӀе дӀа ца ваьлла иза цу заман чохь. Цул тӀаьхьа вогӀучу хенахь Къуръан, суннат денда вогӀуш ву Ӏийса-пайхамар вогӀучу хенахь. Иштта дакъаза ваьллачарах ца вина-кх шен нанна Ӏеса волуш. Оцу кепара ниӀмат ду оцу аяташкахь. ТӀаккха АллахӀ ву-кх иза, иштта и нисбеш берг и нах. «Фалайса лил Ӏабди мин амрихи шай». Адамийн карахь дац-кх иза, лайнийн карахь дац. «Фарадийна биллахи рабба ва бил ислами дина ва би Мухьаммадин расула». АллахӀа вайн Дела хилар реза хилла вай. «Фарадийна биллахи рабба», вай Дела хилар реза хилла вай. Ислам дин вайн дин хилар. Дин бохург ду, хьан дахарехь, законехь, законаш ду-кх, вахарехь, оцу тӀехь вехар ву со аьлла, реза ду-кх вай оцу динан, алхьамдулиллахӀ. Иштта тӀаьхьа гӀотта пайхамар, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза хилла-кх вай. Ва хӀазал ибн ал-Ӏакъ, хӀинца кхин верг хуьлу-кх, масалан, кӀант ду, Ӏеса волуш волу кӀант хуьлу-кх. Аллази закараху Аллаху субхьанаху ва таӀала фи китабихи, АллахӀа Къуръан чохь хьахийна, сурату Ахькъаф чохь, 17-гӀа, 18-гӀа долу аяташкахь, делахь вахлур вац со, «Уффил лакума», аьлла-кх цо. Шен дега-ненга бохуш ду-кх цо иза. «Уффил лакума». Уфф аьлла, ах дош ма ала боху вайга Дала Къуръан чохь. ХӀокхо: «АтаӀиданни ан ахруджа, ан ухриджа, ва къад халатил къуруну мин къабли», аьлла. Аят ду кхуза далийна, дех дуй хьадохуш ду ши аята, делахь дуй хьуна вахлур вац со, элира вай. Аша соьга де боху аьлла. Аравала боху аша соьга аьлла. Хьалхале нах санна, и легендаш, дийцина долу хӀуманаш дуй, цара хила боху аша соьга бохуш. Тахана муха бу дуй хьуна, цхьаболу нах дуй хьуна. Цхьаболу нах дера бу. Дега-ненга а олу цара. Ӏелам нахе а олу цара. ХӀун олу цара? Шу тхо тӀехьа дагӀаьча ду, средние века дагӀаьча ду тхо олу. Хьуьлла дийцина долу цхьа дийцарш дац, оплакивать еш йолу хаза замаш яц, цу чу дика гӀаьча ду шу тахана современный долчу заман чуьра. ХӀа, дика гӀаьча дац. Шу ийман чохь, ислам чохь дагӀийта гӀаьча ду, шу дуй хьуна деллачу дуй хьуна жоьжахати чу ца дахийта гӀаьча ду, шу кафирш долуша динан букъ беттачарах ду аьлла, шу кафирш долуш жоьжахати чу ца дахийта гӀаьча дохкуш ду. Кхин хӀумма а дац тхан Ӏалашо шух дуй хьуна. ТӀаккха шуьга кхидолу адама гал ца даккхийта гӀаьча ду, кхин хӀумма а дац ду. Амма «Уффил лакума» бохуш долу аята, иза шайн лаахь Суратул Ахькъафа, 17-гӀа, 18-гӀа аята хьовса йиш йолуш ду шу, Дала мукъалахь. АллахӀе доьху вай, вай дегнаш лелош верг АллахӀ ву шен шина пӀелган юккъехь. «Я мукъаллибал къулуб, саббит къулубана Ӏала диник». Везан Дела, дегнаш хуьйцуш верг, тхан дегнаш чӀагӀде ахь хьайн дин тӀехь. «Я мусаббитал къулуб», дегнаш чӀагӀлуш верг, чӀагӀде ахь тхан дегнаш хьайн дин тӀехь. Тхан дегнаш, тхан доьзал дегнаш дин тӀехь чӀагӀде ахь, шарӀан тӀехь чӀагӀде ахь, ларде ахь тхо. Тхан доьзалш а ларбе ахьа. Баракаллаху фикум. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де.